Ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Республика кунӗ. Кӑҫал вӑл тата та сумлӑрах пулмалла, Чӑваш Ен пӗр ӗмӗр тултарать. Ҫулсеренех уява тӗрлӗ вырӑнта ирттересси ырӑ йӑлана кӗнӗ. Хальхинче Шупашкарпа тана Хӗрлӗ Чутай районӗнче пулӗҫ уяв лапамӗсем. Пысӑк ӗҫ пурнӑҫлама чутайсем 10 миллион тенкӗлӗх грант выляса илнӗ. Чӑваш автономи облаҫне йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалласа ирттерекен уява Хӗрлӗ Чутайсем анлӑн уявлама палӑртаҫҫӗ. Ҫавна май калӑпӑшлӑ ӗҫсем пурнӑҫлама палӑртнӑ кунта. Хальхи вӑхӑтра строительсем хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнса ир пуҫласа каҫченех ҫулсемпе картишсене юсаҫҫӗ, Ҫӗнтерӳ лапамне ҫӗнетеҫҫӗ, халӑх ҫӳрекен вырӑнсене тирпей-илем кӗртеҫҫӗ. Кунта уяв кунӗсенче вун-вун мероприяти иртӗ. Вӗсем ачасемшӗн те, ҫитӗннисемшӗн те кӑсӑклӑ та усӑллӑ пуласси паллӑ. Ҫул-йӗре капиталлӑ юсав ӗҫне туса ирттерессипе кӑна 86 миллионлӑх ӗҫ тумалла. Паллах, ҫак паянхи коронавируспа ҫыхӑннӑ лару-тӑру тата ҫанталӑк кӑштах чӑрмантарнипе палӑртнӑ пекех ӗҫсем пыраҫҫӗ калама май ҫук, анчах та палӑртнӑ вӑхӑтсенче ҫак объектсене эпир туса пӗтерессе шанатпӑр. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи ҫын тата ҫут ҫанталӑк музейӗ те уяв тӗлне тӗпрен ҫӗнелет. 2019 ҫулта реставраци ӗҫӗсене пурнӑҫлама 7 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Кӑҫал тата тепӗр 5 миллион тенкӗ ытла куҫарса панӑ. Ҫак кунсенче палӑртнине пурнӑҫа кӗртмелле.